Ini dia minuman andalanku untuk redakan batuk pilek dan masuk angin, serta meningkatkan kekebalan tubuh. Siapkan jahe, kunyit, dan serai. Iris tipis semua bahannya, lalu rebus atau seduh dengan air mendidih. Jahe dan kunyit memiliki sifat antiinflamasi dan antioksidan yang membantu meredakan peradangan dan mengurangi rasa sakit, juga atasi mual dan menghangatkan tubuh. Selain itu juga memberikan perlindungan dari kerusakan sel karena radikal bebas. Serai memiliki sifat relaksan yang dapat membantu atasi stres dan meningkatkan mood. Udah gitu aromanya sangat menenangkan dan rasanya segar di tenggorokan. Nah ini dia siap diangkat, lalu tuang di dalam gelas. Setelah hangat sajikan dengan madu. Selamat menikmati.